Sini boys, Tolvay, Baydar Bek, Sini boys. Ой! Стоп! Стоп! Главный бойлар саат 7-де басылайды. Профессионал спортшылар, главный бойлар. Стоп, время. Стоп! Бұл ұшырасуда Құрбанбаев Бекзат жеңіске ерісті. Награждение голода Милли гвардия командира капитан Анназаров. Қайырлатыран, Пердебаев Бегіс, Красный бойыз, Толыбаев Айдарбек, Сини бойыз. Бұл ұшырасудан кейін, Болатбаев Расул, Красный бойыз, Қошмұратов Ерлан, Сини бойыз. Yeah.